Türk. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Hlut. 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 Hjarta. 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 Hált. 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 Sjó. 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 Erlendis. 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 Efni. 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 Vekkur. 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 Tímaritið. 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 Turn. Turn. Átta sig á. Átta sig á. Hlut. Hlut. Hjarta. Hjarta. Hált. Hált. Sjó. Sjó. Erlendis. Erlendis. Efni. Efni. Vekkur. Vekkur. Tímaritið. Tímaritið. Heilsa. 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 Vængur. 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 Mínus. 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 Pita. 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 Pita.
Flugvél. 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 Klassískur. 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 Nema. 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 Leið. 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 Brána. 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 Ford. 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 Hilsa. Hilsa. Vængur. Vængur. Mínus. Mínus. Bíta. Bíta. Flugvél. Flugvél. Klassískur. Klassískur. Nema. Nema. Leið. Leið. Brána. Brána. Ford. Ford. Varla. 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 Alin. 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 Setningu. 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 Grár. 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 Kennari. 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 Skrýmsli. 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 Stigi. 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 Verski. Verski. Verski.
Veski. Staðreynd. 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 Meðan. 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 Varla. Varla. Alinn. Alinn. Setningu. Setningu. Grár. Grár. Kennari. Kennari. Skrýmsli. Skrýmsli. Stigi. Stigi. Veski. Veski. Staðreynd. Staðreynd. Meðan. Meðan. Glíantur. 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 Sæti. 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 Blása. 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 Berg. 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 Sjúklingur. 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 Fangelsi. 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 Blautur. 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 Skoðun. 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 Þakk. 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 Fylla. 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 Glíantur. Glíantur. Sæti. Sæti. Blása. Blása.
Sjúklingur. Sjúklingur. Fangelsi. Fangelsi. Blautur. Blautur. Skoðun. Skoðun. Þakk. Þakk. Fylla. Fylla. Sofandi. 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 Banka. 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 Suðurhluta. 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 Niðurstaða. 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 Kaffihús. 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 Bjóða. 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 Skíði. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Ís. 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 Rólegur. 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 Sofandi. Sofandi. Banka. Banka. Suðurhluta. Suðurhluta. Niðurstaða. Niðurstaða. Kaffihús. Kaffihús. Bjóða. Bjóða. Skíði. Skíði. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Ís. Ís. Rólegur. Rólegur. Álfur. Álfur. Álfur.
Álfur. Mála. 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 Reynsla. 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 Samskipti. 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 Vindur. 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 Keðja. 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 Gera. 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 Sal. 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 Framtíð. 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 Heiðarlegur. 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 Álfur. Álfur. Mála. Mála. Reynsla. Reynsla. Samskipti. Samskipti. Vindur. Vindur. Keðja. Keðja. Gera. Gera. Sal. Sal. Framtíð. Framtíð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gosið. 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 Önd. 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 Bráð. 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 Herra. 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 Meiða. Meiða.
Meða. Meða. Röð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Múrsteinn. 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 Visku. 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 Gráðugur. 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 Gosið. Gosið. Önd. Önd. Bráð. Bráð. Herra. Herra. Meða. Meða. Röð. Röð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Múrsteinn. Múrsteinn. Visku. Visku. Gráðugur. Gráðugur. Skófur. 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 Olusk. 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 Almennt. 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 Heiðursmaður. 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 Leyfa. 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 Flytjanlegur. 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 Jarða. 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 Hrópa. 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 Fyrir utan.
Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hækka. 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 Skófur. Skófur. Ósk. Ósk. Almennt. Almennt. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Leyfa. Leyfa. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Jarða. Jarða. Hrópa. Hrópa. Fyrir utan. Fyrir utan. Hækka. Hækka. Á. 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 Hestur. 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 Leiðtogafundi. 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 Fáir. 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 Andaðu. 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 Sími. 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 Heppni. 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 Avenue. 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 Ríkisborgari. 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 Vel. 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 Á. Á. Hestur. Hestur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Fáir. Fáir.
Andaðu. Andaðu. Sími. Sími. Heppni. Heppni. Avenue. Avenue. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vel. Vel. Lest. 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 Inni. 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 Stöng. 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 Baðherbergi. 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 Skrifborð. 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 Neita. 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 Athuga. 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 Tegund. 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 Stutt. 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 Saga. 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 Lest. Lest. Inni. Inni. Stöng. Stöng. Baðherbergi. Baðherbergi. Skrifborð. Skrifborð. Neita. Neita. Athuga. Athuga. Tegund. Tegund. Stutt. Stutt. Saga. Saga. Kenna. Kenna. Kenna.
Kenna. Vista. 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 Hverki. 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 Gröf. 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 Blindur. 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 Frelsi. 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 Bátur. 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 Tré. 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 Hreyfing. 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 Máttur. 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 Kenna. Kenna. Vista. Vista. Hvergi. Hvergi. Gröf. Gröf. Blindur. Blindur. Frelsi. Frelsi. Bátur. Bátur. Tré. Tré. Hreyfing. Hreyfing. Máttur. Máttur. Vísindaleg. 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 Hvorki. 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 Austur. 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 Veltu. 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 Einfalt. Einfalt.
Einfalt. Einfalt. Bambus. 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 Ita. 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 Leitoi. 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 Fagna. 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 Öld. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Hvorki. Hvorki. Austur. Austur. Veltu. Veltu. Einfalt. Einfalt. Bambus. Bambus. Ýta. Ýta. Leiðtogi. Leiðtogi. Fagna. Fagna. Öld. Öld. Prósent. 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 Milljónir. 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 Stela. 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 Keisari. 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 Ytri. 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 Æðislegt. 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 Aðskilja. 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 Svindla. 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 Draugur.
Draugur. Draugur. Draugur. Uppgötva. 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 Prósent. Prósent. Milljónir. Milljónir. Stela. Stela. Keisari. Keisari. Ytri. Ytri. Æðislegt. Æðislegt. Aðskilja. Aðskilja. Svindla. Svindla. Draugur. Draugur. Uppgötva. Uppgötva. Svan. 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 Langt. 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 Tungumál. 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 Bekkjarfélagi. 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 Gangstétt. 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 Slys. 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 Einmana. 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 Meðaltal. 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 Tilraun. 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 Ákveða. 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 Svan. Svan. Langt. Langt. Tungumál. Tungumál. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi.
Gangstétt. Gangstétt. Slys. Slys. Einmana. Einmana. Meðaltal. Meðaltal. Tilraun. Tilraun. Ákveða. Ákveða. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Því. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Aftur. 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 Skin. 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 Stíl. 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 Grás. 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 Flug. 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 Heil. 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 Breiður. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Því. Því. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Aftur. Aftur. Skin. Skin. Stíl. Stíl. Gras. Gras. Flug. Flug. Heil. Heil. Breiður. Breiður. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Gleðinlegur.
Gleðinlegur. Fjársjóður. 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 Skipulag. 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 Frekar. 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 Beita. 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 Mæla. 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 Útsýni. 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 Sauðfé. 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 Þó. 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 Hjálm. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Fjársjóður. Fjársjóður. Skipulag. Skipulag. Frekar. Frekar. Beita. Beita. Mæla. Mæla. Útsýni. Útsýni. Sauðfé. Sauðfé. Þó. Þó. Hjálm. Hjálm. Dagatal. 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 Uppskeru. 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 Tækni. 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 Kvöldmatur. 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 Orsök. Orsök.
Orsök. Orsök. Vetur. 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 Frí. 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 Aska. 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 Þakka. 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 Umslag. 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 Dagatal. Dagatal. Uppskeru. Uppskeru. Tækni. Tækni. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Orsök. Orsök. Vetur. Vetur. Frí. Frí. Aska. Aska. Þakka. Þakka. Umslag. Umslag. Telja. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Munur. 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 Hitastig. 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 Ráðgáta. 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 Venta. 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 Dalur. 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 Grínisti. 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 Ski.
Ski. Ski. Ski. Postkort. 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 Telja. Telja. Skiptast á. Skiptast á. Munur. Munur. Hitastig. Hitastig. Ráðgáta. Ráðgáta. Venta. Venta. Dalur. Dalur. Grínisti. Grínisti. Ský. Ský. Póstkort. Póstkort. Festi. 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 Menning. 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 Þunglindi. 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 Vöxtur. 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 Klárt. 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 Skyndilega. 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 Átt. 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 KM. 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 Erfitt. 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 Mið. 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 Festi. Festi. Menning. Menning. Þunglindi. Þunglindi. Vöxtur. Vöxtur.
Klárt. Klárt. Skyndilega. Skyndilega. Átt. Átt. KM. KM. Erfitt. Erfitt. Mið. Mið. Byrðast. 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 Dýrmætur. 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 Norður. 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 Tónlistarmaður. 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 Hraði. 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 Látt. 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 Svipað. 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 Skemmtun. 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 Kex. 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 Baka. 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 Byrðast. Byrðast. Dýrmætur. Dýrmætur. Norður. Norður. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Hraði. Hraði. Látt. Látt. Svipað. Svipað. Skemmtun. Skemmtun. Kex. Kex. Baka. Baka. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Reiðufé. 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 Skipun. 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 Flóð. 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 Góðgerðarstarf. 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 Þótt. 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 Metra. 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 Sjálfstæði. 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 Heill. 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 Undra. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Reiðufé. Reiðufé. Skipun. Skipun. Flóð. Flóð. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þótt. Þótt. Metra. Metra. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Heill. Heill. Undra. Undra. Ryðja. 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 Fatlara. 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 Mikið. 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 Stöð. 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 Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Snjallt. Reglulega. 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 Bundin. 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 Þögn. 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 Leiðari. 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 Brenna. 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 Ryðja. Ryðja. Fallara. Fallara. Mikið. Mikið. Stöð. Stöð. Snjallt. Snjallt. Reglulega. Reglulega. Bundin. Bundin. Þögn. Þögn. Leiðari. Leiðari. Brenna. Brenna. Hefðbundin. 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 Tefja. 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 Stýttu. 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 Rödd. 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 Elskaðir. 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 Vegna. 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 Byrja. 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 Sannarlega. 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 Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur. Höfuðborg. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Tefja. Tefja. Styttu. Styttu. Rödd. Rödd. Elskaðir. Elskaðir. Vegna. Vegna. Byrja. Byrja. Sannarlega. Sannarlega. Þreyttur. Þreyttur. Höfuðborg. Höfuðborg. Þjálfari. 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 Hverfa. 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 Ótrúlegt. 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 Orka. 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 Fótbolti. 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 Verða. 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 Eyðileggja. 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 Trúa. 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 Kross. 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 Gler. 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 Þjálfari. Þjálfari. Hverfa. Hverfa. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Orka. Orka.
Fótbolti. Fótbolti. Verða. Verða. Eyðileggja. Eyðileggja. Trúa. Trúa. Kross. Kross. Gler. Gler. Stríð. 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 Fyrirgefa. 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 Dýfa. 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 Gjöf. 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 Vissulega. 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 Heimurinn. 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 Heiðarleiki. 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 Kór. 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 Framkvæma. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Stríð. Stríð. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Dýfa. Dýfa. Gjöf. Gjöf. Vissulega. Vissulega. Heimurinn. Heimurinn. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Kór. Kór. Framkvæma. Framkvæma. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Rust. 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 Spegill. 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 Flugfélag. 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 Veðurfar. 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 Endurnotkun. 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 Ljótt. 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 Píanóleikari. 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 Búast. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Vináttu. Vináttu. Rust. Rust. Spegill. Spegill. Flugfélag. Flugfélag. Veðurfar. Veðurfar. Endurnotkun. Endurnotkun. Ljótt. Ljótt. Píanóleikari. Píanóleikari. Búast. Búast. Í staðinn. Í staðinn. Skáldskapur. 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 Sérstakt. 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 Borga. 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 Segura. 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 Námskeið. Námskeið.
Námskeið. Námskeið. Eigandi. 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 Meðal. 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 Borgarstjóri. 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 Demantur. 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 Enda. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Sérstakt. Sérstakt. Borga. Borga. Sigra. Sigra. Námskeið. Námskeið. Eigandi. Eigandi. Meðal. Meðal. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Demantur. Demantur. Enda. Enda. Útlendingur. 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 Lúa. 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 Lána. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ráðleggja. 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 Ræðu. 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 Hringrás. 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 Hliðið. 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 Endurvinna.
Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna. Bjarla. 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 Útlendingur. Útlendingur. Lúa. Lúa. Lána. Lána. Nú þegar. Nú þegar. Ráðleggja. Ráðleggja. Ræðu. Ræðu. Hringrás. Hringrás. Hliðið. Hliðið. Endurvinna. Endurvinna. Bjarla. Bjarla. Dómari. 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 Hótel. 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 Tapa. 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 Meðlimur. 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 Pop. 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 Bókasafn. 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 Myndarlegur. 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 Vandræði. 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 Strönd. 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 Dómari. Dómari. Hótel. Hótel. Tapa. Tapa. Sent. Sent.
Meðlimur. Meðlimur. Pop. Pop. Bókasafn. Bókasafn. Myndarlegur. Myndarlegur. Vandræði. Vandræði. Strönd. Strönd. Halda. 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 Svæði. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Dýrst. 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 Leiða. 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 Hlutfall. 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 Spilla. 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 Bakari. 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 Útskýra. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Halda. Halda. Svæði. Svæði. Ein leið. Ein leið. Dýrst. Dýrst. Leiða. Leiða. Hlutfall. Hlutfall. Spilla. Spilla. Bakari. Bakari. Útskýra. Útskýra. Í uppnámi. Í uppnámi. Vestur. Vestur. Vestur.
Vestur. Aðgerð. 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 Núverandi. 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 Áhrifamikill. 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 Alltaf. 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 Jörð. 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 Áhrif. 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 Umferð. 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 Flugmaður. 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 Keppni. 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 Vestur. Vestur. Aðgerð. Aðgerð. Núverandi. Núverandi. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Alltaf. Alltaf. Jörð. Jörð. Áhrif. Áhrif. Umferð. Umferð. Flugmaður. Flugmaður. Keppni. Keppni. Flugvöllur. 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 Borð. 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 Fjarlægð. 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 Raflaða. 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 Auka. Auka.
Auka. Auka. Ásamt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tökkling. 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 Kjúklingur. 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 Setning. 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 Flugvöllur. Flugvöllur. Borð. Borð. Fjarlægð. Fjarlægð. Rafflaða. Rafflaða. Auka. Auka. Ásamt. Ásamt. Halda áfram. Halda áfram. Tökkling. Tökkling. Kjúklingur. Kjúklingur. Setning. Setning. Hægur. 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 Hoppa. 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 Silfur. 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 Renum. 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 Átak. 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 Leikhús. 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 Byggir. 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 Skrifstofa. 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 Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Verkfall. Lögfræðingur. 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 Hægur. Hægur. Hoppa. Hoppa. Silfur. Silfur. Renum. Renum. Átak. Átak. Leikhús. Leikhús. Byggir. Byggir. Skrifstofa. Skrifstofa. Verkfall. Verkfall. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fjórðungur. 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 Belti. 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 Ljúga. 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 Kæra. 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 Sterkan. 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 Rigning. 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 Armur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Pennavinur. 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 Fortjald. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Belti. Belti. Ljúga. Ljúga. Kæra. Kæra.
Sterkan. Sterkan. Rigning. Rigning. Armur. Armur. Benda til. Benda til. Pennavinur. Pennavinur. Fortjald. Fortjald. Fara. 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 Manna. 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 Þjófur. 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 Haf. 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 Formi. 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 Léttvæg. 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 Alþjóðlegt. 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 Uppspretta. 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 Óhreint. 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 Busta. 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 Fara. Fara. Manna. Manna. Þjófur. Þjófur. Haf. Haf. Formi. Formi. Léttvæg. Léttvæg. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Uppspretta. Uppspretta. Óhreint. Óhreint. Busta. Busta. Mistakast. Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Tome. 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 Pedia. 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 Trommer. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Ennþá. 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 Föst. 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 Öfund. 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 Samuth. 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 Heila. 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 Mistakast. Mistakast. Dómi. Dómi. Byðja. Byðja. Trommur. Trommur. Skammast sín. Skammast sín. Ennþá. Ennþá. Föst. Föst. Öfund. Öfund. Samuð. Samuð. Heila. Heila. Mynd. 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 Menga. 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 Mótmæla. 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 Strax. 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 Björt. Björt.
Björt. Björt. Hugur. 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 Síðan. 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 Aðdáandi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hátíð. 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 Mynd. Mynd. Menga. Menga. Mótmæla. Mótmæla. Strax. Strax. Björt. Björt. Hugur. Hugur. Síðan. Síðan. Aðdáandi. Aðdáandi. Annað hvort. Annað hvort. Hátíð. Hátíð. Fullkomin. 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 Studio. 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 Thunker. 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 Til. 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 Byssu. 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 Guð. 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 Flucht. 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 Fylgja. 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 Tilgangur.
Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur. Skemmtilega. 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 Fullkomin. Fullkomin. Stúdíó. Stúdíó. Þungur. Þungur. Til. Til. Byssu. Byssu. Guð. Guð. Fljótt. Fljótt. Fylgja. Fylgja. Tilgangur. Tilgangur. Skemmtilega. Skemmtilega. Sérstniðin. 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 Tól. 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 Vinna. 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 Framleiða. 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 Fána. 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 Samfélag. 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 Skipstjóri. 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 Hraður. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Titill. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Tól. Tól. Vinna. Vinna. Framleiða. Framleiða.
Fauna. Fauna. Samfélag. Samfélag. Skipstjóri. Skipstjóri. Hraður. Hraður. Íttu á. Íttu á. Títill. Títill. Frjósum. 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 Mannfjöldi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Alvöru. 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 Mila. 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 Hörmung. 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 Umönnun. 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 Vaskur. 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 Skýrsla. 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 Fitu. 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 Frjósum. Frjósum. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Í gegnum. Í gegnum. Alvöru. Alvöru. Mila. Mila. Hörmung. Hörmung. Umönnun. Umönnun. Vaskur. Vaskur. Skýrsla. Skýrsla. Fitu. Fitu.